Txheej, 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 Txheej. No na, kuv tus aub kuv nyuam qhuav mus yuav los na. Yuav sab Nus Nais los na, tus aub no yuav 3 lab nkaus na. Yog ib tug aub caum nab qa zoo heev li no na, tus tswv hais na, tus tswv qub pab yuav los ntawd hais tias yog tus aub nyiam caum nab qa thiab yog tus aub muab ntxhiab zoo heev no na. Tsis muaj nyiaj siv lawm, tsis muaj nyiaj yuav zaub yuav mov rau poj niam me nyuam noj thiab muab muag tawm no na, es kuv pom tso hauv xov tooj no ces kuv thiaj li taug qab mus yuav na. Yuav tau los tus aub yog ib tug aub twb aub hom nrab duav luv tsawv, pem tau zoo zoo li no ntawd na. Aub qhov quav loj loj, noob qes tsis loj heev na, qau me me, tus aub Txheej Txheej Txheej. Tus aub liab dub daj sib txuam pes ntawd, liab thiab daj thiab dub sib txuam pes ntawd na. Txheej Txheej, zoo nkauj li no, pob ntseg me me tso tsa no na. Nyuam qhuav yuav los tau twb tsis tau laib 2 xuab moos no na. Hnub no yog vas thib 27 lub 5 hlis 2021 no na. Ib tsoom saib phooj ywg sawv daws cov nyiam aub caum nab qa, nyuam qhuav yuav los xwb na, ib ob hnub tom ntej no kuv yuav coj nej mus saib caum seb caum li cas na tus aub no. Xav vas thib tom ntej no ces coj mus sim caum no na. Txheej Txheej Txheej. Nyuam qhuav yuav los tshiab tshiab tseem tsis tau ncaws zoo na. Sab kawg na, muab tiv tshav los sab tshaj plaws. Tus tswv kuv yuav los ntawd nws hais tias tus aub no caum zoo thiab muab ntxhiab zoo, cob ntoo ces tom zoo tshaj plaws na. Yuav los lawm mas tus tswv quaj tas siab nrho na. Poj niam me nyuam sawv daws sawv daws quaj rau tus aub no na. Tus tswv tus tu tus aub no ces tsa suab hlo quaj lawm xwb na, thaum kuv coj kiag tus aub los. Cov poj niam me nyuam ces quaj zom zaws hlub kawg tab sis cas pes lawm tsis muaj nyiaj yuav zaub yuav mov rau poj niam noj ces txiav txim siab muab tus aub tso tawm no na. Ces kuv thiaj li mus yuav los. Tus aub yog aub 5 xyoos lawm no na. Tsaib no thaum lub caij caum caum no xwb, caum tau muaj 40 tawm tus. Xyoo no thaum lub 4 hlis no xwb caum lawv muaj xya yim tus lawm no na. Coj mus teb qee zaum ces caum qee zaum xwb lawv muaj xya yim tus lawm. Ces los rau lub sij hawm no tsis muaj nyiaj yuav mov rau poj niam noj ces txiav txim siab muab tus aub tso tawm, kuv thiaj mus yuav los na. Zoo nkauj kawg thiab. Txheej Txheej.